Hello, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi lehˬ 2021 hk'awꞈ October ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 24, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 24. Chi ve lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ a veuˬ. Leuˉ leh daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi. Yaꞈ nyi October ha pa 22 nyi ve awˬ yanˇ chi lehˬ, Gregory ve ha pa liꞈ htaꞈ shawˍ nyi k'o, chi hk'awꞈ nyiˇ 21 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 295 nyi gaˬ la peuˬ ve yoˬ. 2021 hk'awꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, 70 nyi ceh tiˉ loˍ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ nyi awˬ leuˉ teˇ nyi teˇ nyi cawˬ la ve teˇ hk'awꞈ yuˬ law k'o, October ha pa 22 nyi lehˬ, awˬ leuˉ teˇ nyi 296 nyi k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ nyi kaꞈ 71 nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ hk'a leh, awˬ nyi awˬ leuˉ cawˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ pa taw, October ha pa 22 nyi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo 295 nyi g'a mi la peuˬ. 70 nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ cawˬ chehˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma ca gaˬ peuˬ le. 78,000 laˬ, 79,000 laˬ g'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la peuˬ ve awˬ lawn, ngaˬ hui ve g'awˬ doˬ miˬ taˍ k'oˆ ve internet awˬ hk'aw lo htawꞈ kuiˬ leh nyi k'o, teˇ nyi teˇ nyi chaw hk'aˬ ma maˇ la chehˇ ve suh chehˇ ve te maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve, chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, sehˉ kaˆ le, teˇ sehˉ kaˆ, 1 miˬniꞈ maˇ heˆ le, 1 sehˉ kaˆ awˬ hk'aw ceh kaꞈ g'aˇ hteꞈ paw la chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ suh k'ai chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ pa k'ai chehˇ ve. Chi pa taw teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 365 nyi cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 365 nyi teˇ nyi le le kaꞈ paw nyi cawˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le paw nyi cawˬ ve, teˇ nyi le le suh nyi cawˬ ve. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October pa 22 nyi yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo paw nyi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi 21 nyi awˬ hk'aw lo yehˬ k'a taˍ ve, teˇ hk'awꞈ biˇ ve, nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve, 10 hk'awꞈ biˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yehˬ suhˉ taˆ tuˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mawˬ tawˍ kaˇ awˬ suhˉ g'a leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ hpaˍ, aˉ yaˇ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ leh bon chiˇ mvuh chehˇ teˇ hpaˍ, ha pa hpfuhˆ k'awꞈ mvuh taˆ la ve htaꞈ g'a ve teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve, awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ca leuˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ lawn chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ piˇ-oˆ, bon uiˍ piˇ-oˆ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve peun daꞈ ve awˬ nyi ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi aꞈ maˇ shuˍ lawˬ lawꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ pon peu daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw yaꞈ nyi lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi lehˬ heuˆ daꞈ ve awˬ nyi, yaꞈ nyi lehˬ laꞈ k'awꞈ toˆ ve awˬ nyi, yaꞈ nyi lehˬ paw nyi, yaꞈ nyi lehˬ chi ve oˇ ve g'a ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve shu aꞈ peu daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo 118 pawˆ ve Chiˇ mvuh tawehˇ 24 awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ a veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Let us be happy. Ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve, ha lehˬ-oˬ. Let us celebrate. Ha lehˬ ve pawehˇ kaꞈ te-oˬ k'oˆ ve yoˬ le. Paw nyi cawˇ k'o paw nyi pawehˇ te, laꞈ k'awꞈ toˆ teˇ hk'awꞈ biˇ k'o teˇ hk'awꞈ ve pawehˇ te, laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a k'o g'a ve pawehˇ te, kaˇ vuiˬ g'a k'o kaˇ chiˇ aꞈ ve pawehˇ te, yehˬ vuiˬ g'a k'o yehˬ chiˇ aꞈ ve pawehˇ te, ha lehˬ ha k'a pawehˇ te k'o aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw leuˉ leh daꞈ ve awˬ nyi k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ teh leh henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Ngaˬ hui maˇ paw maˇ keuˆ la sheˍ ve awˬ yanˇ te leh, ngaˬ hui ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ leh yawˇ shiˍ ve pa taw yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 139 maˬ, awˬ to ehˉ 13 te leh 16 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw nawˬ keu laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ kawˆ keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw keu taˍ laˇ leh, shu maˇ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo ngaˬ ve awˬ moˍ ko teˇ hpaˍ uiˍ la heh la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hk'aˬ maw maw teꞈ chehˇ tuˬ ngaˬ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ peuˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ a ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ moˍ ko le awˬ shaˍ teˇ hpaˍ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, oˉ k'oˍ mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ceuˬ le le biˇ la leh paw la ve. Oˇ hk'e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve, k'awꞈ paw la peuˬ k'o kaꞈ teˇ pawˆ hk'aˬ maw a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve kaꞈ, teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve. Ca pa yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha chiˇ mvuh. K'o ngaˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ hu laˇ paˍ a shu law le. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e law, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh. K'o paw tawˆ la peuˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ paˍ a shu le. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma law, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui meh teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ ve laˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui meh awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ chawˇ awˬ paˆ ceh tiˉ leh ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa ve awˬ bon, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ve awˬ bon, awˬ chawˇ paˆ ve awˬ bon, ngaˬ hui maˇ shiˍ a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh. Nyi maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ gu laˇ te laˇ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va-oˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ gu taˍ peuˬ pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ a taꞈ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pon hk'a dehꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ 11 maˬ 3 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ caˇ tuˬ loˍ ve laˇ taˇ dawˇ haˍ, veuꞈ tuˬ loˍ ve laˇ taˇ dawˇ haˍ, nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nawˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu teh laˇ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yonˍ leh g'aˇ va. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ taweh 5 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ mawˬ hpehꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ awˬ pon hpui lawˇ gu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ ceˇ. K'o nawˬ htaꞈ luˬ tuˬ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ awˬ hk'aw kawˆ k'oˆ ve chaw nawˬ loˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ ve, chi awˬ hk'aˬ htaˇ le yaꞈ nyi yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ leh zuhꞈ hkui zuhꞈ hpui awˬ hk'aw lo tu gaˬ la tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve zuhꞈ hpui hk'aw zuhꞈ leh naˬ chehˇ ve htaꞈ zuhꞈ tu la tcuh laˇ tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 5 maˬ ka nehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po paˇ lo law-a ve, yawˇ k'oˆ ve, Awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh nawˉ po chi yaꞈ g'uiˬ po chi yaꞈ hiˆ-a laˇ k'o, awˉ lawˉ loꞈ-e ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te naˬ kaꞈ na-e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˉ po hiˆ-a laˇ k'o, ngaˬ chiˇ keu laˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ g'uˇ suhˍ shu loꞈ leh shu na k'ai ve, ngaˬ awˬ 38 hk'awꞈ gaˬ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ naˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, Tuˉ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'oꞈ-e loˬ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ hpui htaꞈ gu taˆ leh k'oꞈ-e ve na-e ve k'oˆ gaˇ ve, na-e ve yoˬ. Yawˇ 38 hk'awꞈ naˬ ve chaw nawˉ po hk'aw loꞈ-e tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaˇ htaꞈ na ve pa taw, yawˇ zuhꞈ hpui gu htiˆ taˆ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. A naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve naˬ kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na laˇ peuˬ, na-e peuˬ, tuˉ loˬ, k'ai loˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a biˇ yonˍ leh, awˬ bon chi htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yoˬ. Chi teˇ hkui yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 17 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ yaˇ maˇ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'o, ca taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ nyi le g'aw leh henˇ yuˬ pa taw, teˇ nyi le le yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, teˇ nyi tiˉ maˇ heˆ le, teˇ nyi le le g'aw ve teˇ nyi le le na yuˬ ve pa taw, awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve gu a ve, ca taw yaꞈ nyi nawˬ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nawˬ ve nyi ma awˬ suhˉ G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'aw hpawˇ ve co ha htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ maˬ, Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ 4:16 hk'e te leh, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, co ha hpawˇ lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, yaꞈ nyi aˉ nyi a maˇ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, shawˉ pawˍ k'o yaꞈ nyi a maˇ shuˍ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ leh pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'aˇ va loˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve biˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi yehˬ chi awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ. Yawˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la ve yoˬ. Ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 36 te leh 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ehˉ taˍ Yawˇpiˆ a maˍ lonˉ htaꞈ Hpiˇliˇpuˆ bon hkawˇ maˍ piˇ leh, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, choˬ kaˬ nyi iˉ kaˆ cawˬ ve, iˉ kaˆ ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ tuˬ a shu tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ cawˬ le maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ k'o, iˉ kaˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ehˉ taˍ Yawˇpiˆ a maˍ lonˉ htaꞈ kaꞈ oˇ ve teˇ nyi htaˇ Hpiˇliˇpuˆ chi iˉ kaˆ tuˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ nyi chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh biˇ taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve paw nyi, ngaˬ ve paw nyi, nawˬ teˇ hk'awꞈ biˇ ve, ngaˬ teˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ha lehˬ chehˇ-oˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ-oˬ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve taˇ cawˬ piˇ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ te-oˬ. Celebrate k'oˆ ve chi pawehˇ te k'oˆ ve, htaꞈ ma pawehˇ le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ te-oˬ. G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, leuˉ leh daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve htawˇ, aˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a-oˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui g'a tuˬ naˍ maˇ g'a tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ gaˬ peuˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a taˍ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ awˬ suhˉ g'a taˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a ve, ca leuˇ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ nyi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ leh g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ ve awˬ nyi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ teˇ hpaˍ dawˇ shaˍ gaˇ shaˍ cawˬ la piˇ-oˆ. G'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a piˇ-oˆ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ piˇ-oˆ, zuhꞈ mehˍ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ hk'aw lo ceh naˬ ve gawˬ ve pa taw g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ leh kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ tcuh laˇ leh, hk'aˬ kaˬ lo gaˬ kaꞈ hk'aˬ ve teˇ ti lo chehˇ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ nyi teˇ nyi Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ biˇ ve, yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e ve htawˇ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui ha lehˬ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, sheˍ lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ te leh laꞈ sheh cheˇ leh shu htaꞈ hk'a lehˬ ga piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui bon te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui bon te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ g'a ve, ngaˬ hui leuˇ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ nawˇ la ve te leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma mvuhˇ hk'a hpeuꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh ngaˬ hui htawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a nuˇ kuiˬ leh yonˍ maˇ biˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon shiˉ maˇ maˇ naꞈ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, mawˇ hpfuhˇ hawˉ kaꞈ te hui jaˇ, g'a ceh kuiˬ maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ kuˬ ve hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh laˇ. A ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ nyi le, teˇ nyi le nyi le yawˇ geh k'ai chehˇ.